Merhaba arkadaşlar, Gitar Teknikleri.com'a hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere yeni bir marka tanıtacağım. Şu an elimde görmüş olduğunuz gitar Seagull markasının Entourage Rustic modeli. Bana bu konuda biraz kızıyordunuz. Niye bu markaları tanıtmıyorsunuz? Niye şöyle böyle diye. Evet, sistemlerinizde çok haklısınız. Öncelikli olarak tabii ilginize teşekkür ederim. Öneriniz için çok teşekkür ederim. Ancak bazı zamansızlıklardan dolayı ve akustik gitar haftamızı bekliyordum. Daha doğrusu bu tanıtım işini biraz daha toparlamak için yeni bir sistem daha getirdim. Artık bir hafta pedalları, bir hafta amfileri, bir hafta akustik gitarları, bas gitarları diye ayırdım. En güzeli böyle oluyor. Tanıtmadığımız birçok yeni modeli de bu zamanlar içerisinde tanıtma imkanı sağlıyoruz kendimize de. Gelelim gitarımıza. Seagull markası, hepiniz bunu Godin'in alt markası olarak biliyorsunuz. Aslında bu biraz yanlış bir düşünce. Bunlar kendi başına tamamen kendi tasarımlarıyla üretilen, kendi kaliteleriyle üretilen ancak arkasında Godin'in durduğu markalar olarak düşünebilirsiniz. Yine sitemizde bununla ilgili olarak Arten Luthier markası da yine Godin tarafından yaratılan bir markaydı. Onu da size söylemek istiyorum. Bu gitarla daha önceki tanıttığımız Arten Luthier'in Spruce Burgundy modeli aslında çok benzerlik gösteriyor ama bu ikisini birbirinden ayıran en büyük özellik bu elimdeki görmüş olduğunuz gitarın cutaway olması ve ön kapağında sedir ağacının kullanılmasıdır. En belirgin özellik. Şöyle gitarımızın özelliklerine bakarsak devam edelim ağaç demişken. Ön tarafımız sedir, parlak bir boya kullanılmış. Yani burada parlak bir cila atılmış. Yan tarafımız ve arka kapağımız görmüş olduğunuz gibi mat ve burada da yine vahşi kiraz dediğimiz bir ağaç kullanılmış. Bu da değişik. Ben ilk defa böyle bir ağacı olan gitar çalıyorum. Yine Arten Luthier'de de öyleydi. Biliyorsunuz onun ağacı da arkası kirazda. Onun rengi biraz da vişneye çalardı. Yani kiraz rengine çalardı. Onu da söylemek istiyorum. Üzerinde yine Arten Luthier'de kullanılan Godin tarafından üretilen Made in Canada olan yani Kanada'da üretilen Q1T diye bir preamfimiz var. Yani akort cihazımız var. Size şuradan göstermek istiyorum. Volüm düğmemiz, bas ve tiz frekansımızı kontrol eden düğmelerimiz de burada. Tiz ve bas, onu da düzeltmek istiyorum. Yanlış söylemeyeyim arkadaşlar. Klavyemizde gül ağacı tercih edilmiş ve sapımızın arkasında yine Arten Luthier'de olduğu gibi akçaağaç kullanılmış ancak biraz daha mauna çalar bir renk. Buna da isim olarak ne vermişler? Silver Leaf Maple demişler. Yani gümüş yaprak akçaağaç tarzı bir çeviri oluyor yaptığımız zaman. Açıkçası ben de tam olarak ne olduğunu bilmiyorum bunun arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Yine standart akort burgularımız var ve görmüş olduğunuz gibi Seagull'un kendine has sap tasarımı da headstock tasarımı da burada. Yani sap kafası dediğimiz bölümü. Yani baktığımız zaman aslında yani standart özelliklere sahip. Bir farklı özelliği daha var Arten Luthier'den. Onun da çift kenar çizgisi olması. Burada görmüş olduğunuz gibi bindinglerimiz iki tane duruyor ve renginin biraz daha açık olması diğerinden. Burada yine köprümüz gül ağacı. Şimdi isterseniz yavaş yavaş tanıtım bölümümüze geçelim. Yani size seslerini dinletelim. Öncelikli olarak nasıl yapacağız? Size preamfiden vereceğim. Roland'ın AC60 akustik enstrüman amfisiyle size butonu aktaracağım. Sonra da Neumann KM140 mikrofonuma devam edeceğim. Bu arada amfinin önünde her zaman söylediğim gibi Sennheiser'ın Evolution 606 mikrofonu var. Mikrofonlama yaparak alıyorum sesi. Yani direkt ses kartına amfinin öyle bir çıkışı da var yani arkasında line out diyor ama ben öyle kullanmıyorum. Onu buradan hoparlörlerin önüne amfi koyuyorum. Benim için böylesi daha güzel, daha keyifli oluyor. Yani ortalama sizin de duyacağınız aslında bunlar sesler. Bir de o kabin yani hoparlör sesini sizin de duymanızı istiyorum. Ondan dolayı böyle yapıyorum. Şimdi isterseniz ton kısmımıza geçelim ve bakalım nasıl bir sonuç çıkacak ortaya. Evet arkadaşlar, tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Şu an gerekli kayıt işlemlerini başlattık. Öncelikli olarak size preamfiden gelen sesi dinleteceğim. Şu an başta da söylemiş olduğum gibi Roland'ın AC60 akustik enstrüman amfisine bağlı. Bu amfileri şöyle düşünün arkadaşlar. Yani bütün akustik enstrümanınızı bağlayabilirsiniz. Bağlama da olabilir, gitar olabilir, keman olabilir, klarnet olabilir. Bunu sadece bu tür amfileri gitar amfisi olarak düşünmeyin. Evet, üretici firmalar da biraz öyle lanse ediyor sanki. Yani sadece gitarla kullanılıyormuş gibi ama onlar daha çok satabilmek için birazcık böyle isimler koyuyorlar. Ama birçok farklı şeyle kullanabilirsiniz. Yani akustik enstrümanla kullanabilirsiniz böyle amfileri. Şimdi devam edelim tekrar. Bir Emre Aydın parçasıyla 6. Cadde dönemlerinden kalma bir şarkı çalacağım sizlere elimden geldiğince. Bakalım nasıl olacak.
Bu model Arten Luthier gitarına göre biraz daha bas karakterli. Bu da üzerindeki yani ön kapağındaki sedir ağacından kaynaklanıyor. Biliyorsunuz öbür gitarda Ladin'di. Biraz daha demek ki bir mid karakterli bir ton kazandırmıştı. Yani bu aslında benim duyumum arkadaşlar. Siz de o videoyu izlerseniz aradaki farkı daha belirgin olarak algılayabilirsiniz. Şöyle devam edelim tekrar, biraz daha tuşemizi sertleştirdiğimizde bakalım nasıl bir reaksiyon verecek bize gitar. Bu arada yine söylüyorum, tiz ve bas karakteriyle oynayacağım bunu yaparken. Bu tiz karakteriydi. Şu an flat konumda. Şimdi bas karakteriyle oynayacağım. Kesinlikle daha farklı olduğunu söyleyebilirim. Şu an daha belirgin ortaya çıktı. Özellikle bir o tanıtımda da çaldığım gitar hala tınısı kulağımda. Ama onlar tamamen karakter olarak birbirinden farklı. Şimdi bana sormayın sakın hangisi iyi hangisi kötü diye. Öyle bir şey yok asla, onu da söylemek istiyorum. Gitarları lütfen iyi kötü olarak isimlendirmeyin. Bu bundan iyi, bu bundan kötü, bu buna 5 basar, bu buna 10 basar diye değil. Yani tamamen farklı duyumlar ve farklı karakterler olduğunu söylemek istiyorum. Bakın yine önceki videoda da söyledim. Bu tamamen zevk işidir ve bütçe işidir. Yani siz hangisini daha iyi duyuyorsanız sizin için en iyi gitar odur. Alabileceğiniz en iyi gitar odur. Bazı gitarlar vardır, sizi çeker, aldığınız zaman kesinlikle benim olmalı dersiniz. Böyle bir dünyada bu gitar bundan iyi, bu gitar bundan kötü demek görecelidir. Tabii ki çok üst düzey gitarlar iyidir. Yani onu demek istemiyorum ama kimisine göre de bu bundan daha iyidir. Yani daha uygun fiyatlı bir ürün daha pahalı bir gitardan bir kişiye göre daha güzel olabilir. Lütfen birazcık bakış açımızı buna yönelik yaparsak, ben böyle düşünüyorum. Hani doğrusu bu olduğuna inanıyorum. O yüzden de kimseyi bu niye böyle ya, sana göre iyi, yani kesinlikle kötü deyip yanlış yönlendirmek de asla istemiyorum. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi isterseniz devam edelim tekrar. Neumann KM140 mikrofonumuza geçelim. Bakalım oradaki performansımız nasıl olacak. Eminim birçok arkadaş bu kısmı daha çok merak ediyordur. Özellikle bu gitarın KTV olmasından dolayı sanki sesinin daha az çıkacakmış gibi bir düşünce var. Bunun böyle olduğunu biliyorum, görüyorum. Bana soruyorsunuz, mail atıyorsunuz. Bakalım doğru mu değil mi veya nasıl bir performans verecek, ona bakalım. Evet arkadaşlar, tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Şu an gerekli ayarları yaptık. Amfimizi kapattık ve Neumann KM140 mikrofonumuzun kaydını başlattık. Arten Luthier'de çaldığım Evanescence'ın My Immortal şarkısını çalacağım. Bunu yapmamın nedeni bu gitar, iki gitar yani özellik olarak birbirine çok benzediği için ve ön kapakları sadece farklı olduğundan dolayı ikisi arasındaki farkı biraz daha kıyaslamanızı sağlamak ve bu konuyla ilgili daha net fikir sahibi olmanızı istiyorum. O yüzden başlayalım bakalım nasıl olacak performansımız. Evet arkadaşlar, umarım siz de fikir sahibi olmuşsunuzdur. Hoş bir gitar olduğunu söyleyebilirim. Yine Seagull markasından tanıtımlarımız elbette devam edecek. Onu da bilmenizi istiyorum.
Her zaman söylüyorum, gerçekten bir video çekmek oldukça uzun sürüyor. Hatta Facebook'tan bir arkadaşımıza yazmıştım, 10 saat kadar sürüyor diye. Tabii bir sürü detayı var. Videolar ikinci kez konvert ediliyor. Sesler tekrar ayarlanıyor. Onun montajı yapılıyor. İki kamera kullandığımız için bunun kurgusu var. Hangi görüntüyü seçeceğiz vesaire gibi. Baktığınız zaman süre, tabii benim yorgunluğum da işin içine geçince bazen masa başında uyuyakalıyorum. Böyle sıkıntılarım da oluyor. Saat 10 saat, bazen bir gün 2 gün olabiliyor ki son zamanlarda fark etmişsinizdir. Video sayımız biraz yavaşladı. Bu benim birazcık dinlenmemden kaynaklanıyor. Onu da bilmenizi istiyorum. Seagull markasının modelini tanıdık. Entourage Rustic diye. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Açıkçası ben daha üst modellerini de çaldım ve onlar da çok başarılıydı. Onu da bilmenizi istiyorum. Onlardan da size tanıtacağım. Ürünle ilgili ekstra sormak istediklerinizi info@gitarteknikleri.com adresine mail atabilir. Sitemizden yorum yazabilir veya Facebook sayfamızın duvarına veya bize oradan mesaj olarak gönderebilirsiniz. Zaman tünelinde artık mesaj özelliği de var. Bir sonraki tanıtım videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.